Madzoka bwanja abalenda nasi mu dzina la Mbuye wathu Yesu Kristu. Benjamin part 2 kujogera pa Genesis chapter 42 verse yake ndi number 15. Genesis chapter 42 verse yake ndi number 15. Mukumbukira muno bwino pati yoyamba ija kuti tinaphunzira za kunena kuti sili kuyenera kumusiya Benjamin mbuyo ayi. Panyengo zathu zosanga khale pa maphunziro kandi pachani sili kuyenera kumusiya Benjamin mbuyo. Tikuyenera kutsogoza Benjamin pachina chilichonse chathu pa moyo wathu, pa banja lathu angakhale pa business kandi pa utumiki. Tikuyenera kuti Benjamin atsogole. Chifukwa chani Benjamin pa moyo wauzimu amatanthauza kuti Khristu Yesu. Benjamin pa moyo wauzimu akuyimira ndi Khristu Yesu. Ngati lingatsogolo opanda Benjamin sizingatheke. Tamvetserani Genesis chapter 42 verse yake ndi number 15 akuti mudzayesedwa ndi ichi. Pali moyo wa Farao simudzatuluka muno, koma akadze kuno mphwando ndiko tumizani mmodzi wa inu akanditenge atse naye mphwando, ndipo inu mudzamangidwa kuti mawu anu ayesedwe ngati zoona zili mwa inu. Penatu pali moyo ndipo adze naye mphwando, ndipo inu mudzamangidwa kuti mawu anu ayesedwe ngati zili zoona zili mwa inu. Penatu pali moyo wa Farao muli ozonda ndithu, ndipo anayika onse mkaidi masiku atatu. Ndipo Yosefe anati kwa iwo tsiku lachitatu, chitani ichi kuti mukhale ndi moyo. Ine ndiopa Mulungu. Ngati muli oona mmodzi wa abale anu amangidwe mkaidi, momwemo mukani inu mupite naye tirigu wa njala ya mabanja anu. 20. Koma mukantenge mphwando kudza naye kwa ine, kuti atsimikizidwe mawu anu, ndipo simudzafa. Ndipo anachita chomwecho. Tamvetserani okondedwa. Amagwiritsa ntchito yoti kodi sino azondi, akati azondi zimatanthauza ngati akazitape. Akazitape amene amati akagwidwa maiko amene amenera kuphedwa. Ndikukumbutsani pang'ono ku buku la Lahabi. Lahabi mkazi wa dama limene likupezeka ku Yoswa chapter 1 kutsika musimu. Kukupezeka Lahabi mkazi amene anabisa azondi, amene anapita anatumizidwa ndi Yoswa kukazonda mzinda wolonjezedwa. Tamvetserani azondi aja adazindikira kuti akagwidwa aphedwa, ndipo adabisala mu nyumba ya Lahabi mkazi wa dama uja. Ndimafuna tingolumikizana kuchokera pa mawu amene akulankhula Yosefe kuti kodi sino azondi. Tamvetserani anthu aja akukana azibalaka Yosefe kunena kuti siva azondi, koma tadzera kudzagula cha tirigu ndi chakudya fwa dziko mwathu muli njala. Tamvetserani Baibulo likunena kuti koma anthu awa ngakhala adapita kukagula chakudya ku dziko ili, adali atamusiya Benjamin mbuyo. Mukayang'ana pa part 1 imene taphunzira ya Benjamin kuyambira Genesis 42 verse ya number 1 mpaka number 5, taphunzira za kumusiya Benjamin mbuyo kumene sikuyenera kuchitika m'miyoyo yathu. Ndiye tikupitirira ndi nkhani imene iyi ndi Benjamin chapter number 2, Benjamin part 2 kuyambira verse ya number 15 mpaka na number 20. Baibulo likunena kuti Yosefe atawazindikira kunena kuti no anthu akuti abwera kuzagula sazondi. Akuti Yosefe adawauza kunena kuti mukuyenera kugwidwa nonse ndi kuyikidwa ndende. Chifukwa chani wakuti palibe pamaso panu. Ndipo iwo aja anazindikira kunena, Yosefe amazindikira kunena kuti ngati pa gulu ili palibe Benjamin choonadi sindingachidziwe. Ngati pa gulu ili palibe Benjamin ndi amene ali ndi choonadi, Benjamin ndi amene ndikuyenera ineyo kumumvera. Benjamin amabweretsa choonadi chimene Yosefe anazindikira kuti akalankhula Benjamin, ngati pale Benjamin anthu amene watikuyenera kuwakhulupirira ndi kuwasiya kuti akhale ndi mtendere wawo. Tamvetserani chifukwa choti anthu aja analibe Benjamin koma adanyamula ndalama zokagulira ku dziko kuja. Anthu aja adalibe Benjamin koma adanyamula golide wokapereka ku dziko kuja. Anthu aja adalibe Benjamin koma adatenga siliva ndi nsalu zokoma ndi mafuta kuti akapereke ku dziko kuja ndi cholinga kuti akapatse chakudya. Koma Baibulo linena kuti sadakwanitse kugula ngakhala adali ndi golide, sadakwanitse kugula ngakhala adali ndi siliva, sadakwanitse kugula ngakhala adali ndi mafuta onunkhira. Chifukwa chani pa iwo padalibepo Benjamin. Hallelujah. Ndiye Yosefe akwauza kunena kuti tikumangani nonse mukhale ndende, awiri mwa inu anyamuke ndi tirigu mupite ku dziko kwanu kuti anthu angafe ndi njala, koma ena nonse inu mukhala ndende. Koma kuti awo atulutsidwa amene ali ndendewa mukabwere naye mphwando Benjamin afike pano. Kotera kuti anachita chomwecho, anapatsa tirigu nabwerera naye, koma ena adayika ndende. Ndipo ena awo adatero anapita kumene kuja nakamtenga Benjamin nabwerera naye. Tamvetserani Baibulo linena kuti adasiya ndende ngakhale adali ndi ndalama.
adasiya ndende ngakale adanyamula mafuta odukira okagulira chakudya, adawasiya ndende ngakale iwo adali ndi golide wopereka kwa Yosefe kunena kuti atenge chakudya. Vetserani, izi zidachitika chifukwa chani ngakale adali ndi zogulira zowayenereza? Izi zidachitika chifukwa adansiya Benjamini pa ulendo wawo. Ndimafuna ndilankhule ndi wina wake, ndimafuna ndikumbutse wina wake kunena kuti mukansiya Benjamini mbuyo angakale muli ndi zoyenereza pa moyo wanu simukalowa. Mukansiya Benjamini mbuyo angakale mumatamika ndi mapemphero simupambana. Lero lino anthu ambiri ndi odwalabe koma akupemphera chifukwa chani? Adansiya Benjamini mbuyo. Lero lino anthu ambiri sizikuyenda pa moyo wawo tele kukwera phiri koma nyengo sizikusintha chifukwa chani? Adansiya Benjamini mbuyo. Lero lino mabanja ambiri ali nkuvutika koma mabanja awo ndi opemphera ndi chifukwa chani zochitika izi? Adansiya Benjamini mbuyo. Okondedwa, mukansiya Benjamini mbuyo angakale mukhale inu abusa simungapambane. Mukansiya Benjamini mbuyo angakale mukhale pasi pa utumiki onena kuti anthu ena pa utumikipo akumalandira inu simungalandire. Vetserani, ana a Yakobo awa chifukwa adansiya Benjamini mbuyo koma kunyamula ndalama zoti akagulire kwa Igupto sanakwanitse kugula. Lero lino anthu akulephera kuboleza moyo wawo ngakhala lopemphera chifukwa chani? Adansiya Benjamini mbuyo. Lero lino anthu akukanika kulandira machiritso awo chifukwa chani? Adansiya Benjamini mbuyo. Lero lino anthu akukanika kupemphera kuti mwina makafikire mulingo wina wa moyo chifukwa chani? Adansiya Benjamini mbuyo. Okondedwa, mukasiya Khristu Yesu pa moyo wanu ndi kudalira mapemphero wanu simungapambane. Ana a Yakobo awa adansiya Benjamini popita kukagula kwa Igupto ankadalira ndalama zimene adanyamula. Ana a Yakobo awa adasiya Benjamini mbuyo popita kukagula chakudya kwa Igupto ankadalira golide amene adanyamula. Ana a Yakobo awa adasiya Benjamini mbuyo kudalira tirigu, kudalira mafuta amene adanyamula, kudalira nsalu zoyera zimene adanyamula kuti zimenezi zikafikitsa zikakwanitsa kugula chakudya kwa Igupto ngakhala alibe Benjamini. Lero lino anthu ambiri akudalira mapemphero awo. Chifukwa choti ine ndimapemphera ndikwanitsa kukalowa. Chifukwa choti ine ndinabatizidwa ubatizo wa madzi ine ndinopambana. Chifukwa choti ine ndimatera, ine ndimapereka chakumi, ine ndimatani. Koma adamusiya Benjamini mbuyo pa moyo wako. Ndimafuna ndikukumbutseni, ndimafuna ndikulimbikitseni kuti mukasiya Benjamini mbuyo pa moyo wanu simudzapambana. Mukasiya Benjamini mbuyo pa banja lanu simudzaboleza. Mukamusiya Yesu Khristu mbuyo mwanu ndithu simudzapambana, pakuti Benjamini akuyimira Khristu Yesu. Taonani, ngakhala anali ndi ndalama koma sanakwanitse kugula. Ngakhala anali naye golide koma sanakwanitse kugula. Ngakhala ananyamula mafuta onunkhira sanakwanitse kugula koma mapeto ake anayikidwanso ndende. Lero anthu ndiopemphera koma ali ndende. Akupemphera daily koma ali ndende ya banja. Lero anthu ndiopemphera ali ndende ya business. Akupemphera daily koma ali mu ndende ya business. Lero anthu ndiopemphera koma ali ndi ndende ya utumiki. Akungotumikira mipando daily, akungotumikira mipando chifukwa chani? Adansiya Benjamini mbuyo. Lero Akhristu ambiri ali mu ndende za moyo wawo. Mongaso ana a Yakobo adayikidwa ndende ngakhala adali ndalama. Mongaso ana a Yakobo adayikidwa ndende ngakhala adali golide. Mongaso ana a Yakobo adayikidwa ndende ngakhala adali mafuta ndi siliva. Chifukwa chani? Adasiya Benjamini mbuyo. Lero anthu ambiri ayikidwa ndende ngakhala lopemphera chifukwa chani? Adamusiya Khristu Yesu. Okondedwa, Benjamini akuyimira Khristu Yesu. Ngakhale mulopemphera koma ngati mungasiye Khristu Yesu mbuyo, zindikirani mukhalabe muli ndende mukulabashika choncho. Mukhalabe muli ndende mukwera phiri choncho. Mukhalabe muli ndende mukusala kudya choncho. Tsogozani Khristu Yesu pa moyo wanu. Chonde osasiya Benjamini mbuyo. Benjamini akuyimira Khristu Yesu. Tisamusiye Benjamini kudalira mapemphero athu. Tisamusiye Benjamini kudalira kusala kudya kwathu. Tisamusiye Yesu Khristu mbuyo kudalira chifukwa cha mphamvu zathu ndi mmene ife tili. Ndimafuna ndilankhule ndi wina wake, ndimafuna ndipemphere ndi wina wake. Ndi mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti. Tsogozani Benjamini pa moyo wanu. Tsogozani Yesu Khristu pa utumiki wanu. Tsogozani Khristu Yesu pa china chilichonse chanu. Tikatero tidzakhala opambana. Ambuye akudalitseni. Evangelist Jikoni Faison. Pangani like, share and follow kuti timalizire limodzi pati yomalizaya. Simukagula rini ngati mungasiye Benjamini mbuyo. Simukagula rini ngati mungamusiye Khristu Yesu mbuyo. Sitikalowa ngati tingadalire nzeru zathu ndi kuthekera kwathu. Ambuye akudalitseni. Pangani like, share and follow. Amen.